Mga kasimanwa, baeay ni Numancia SB member Jerome Vega rong ginbulabog ku raya karang pagpamaril, no. Natabo raya, mga kasimanwa, kaina it pasado ala 1 it aga-aga, ku siin ngani wa mataian, no, si SB Jerome Vega kat matabo raya kara nga insidente. Ku siin ana mismo nga misis rong nakapan-o it raya kara nga eupok, ag kaina eang it agahon nanda nakita, no, iya kara sa guwa it anda kara nga panimaeay rong lima ka bala, ag sa sueod it anda kara nga panimaeay, mga kasimanwa, hay daywa ka basyo it raya kara nga bala ngara, mga kasimanwa. May mga raya kara nga nakita idto nga mga tama it baril, no, sa may raya kara nga pertahan it anda kara nga panimaeay, ag may sangka Tupperware. Ag ku siin ngani nagakatueog pa sa sala rong gumankon, no, ag unga ni SB member Jerome Vega kat matabo rong raya kara nga insidente. Mayad eang man ngani nga wa mat-at nadamay or naninahan sa raya kara nga insidente, mga kasimanwa. Padayon pa rong imbestigasyon it atun kara nga Numancia Municipal Police Station sa raya kara nga nag-euntad nga insidente.